ukuthi lamafutha anuka belivumbe elimnandi kwelikhaya. Haleluya. Amen. Amen. Sorry. Amen. Sale ngekho uYesu anuke kamnandi. Oh Nkosi. Ngoba uYesu yindoda enevumbe elimnandi. Hey Nkosi yami. Haleluya. Amen. Mara ngenye imini xa fika esixakweni esinoZakeyu uYesu waqhufuza elivumba. Mfika ngoku uZakeyu uthi lento kabani ebendiyithathile ndiyakuyiphinda ukuyibuyisa. Ngoba xa unevumba elimnandi apho ukhoyo kwenzeka uxolo. Haleluya. Sinengxaki zema emabandleni. Nkosi yami. Abantu bakhonze kodwa bengenalo uxolo. Amen. Ngoba lamafutha akakho. Hey. Haleluya. Hey. Lamafutha ngenye imini akayingxaki kwintombi ezilishumi. Haleluya. Lithi iBhayibhile babelishumi behleli kule ndawo ezinhlanu zaphelelwa yioli. Ezinhlanu zaneoli ngoba ivumba elimnandi lalingekho. Haleluya. Amen. Apha ivumba elimnandi xa lingekhoyo kukho ingxaki. Mama uKlasi. Ngoba qhuba abantu ebandleni ubaqhuba abantu bathi abantu xa bahlela pha kanti abanalo livumba limnandi. Haleluya.